Helo, Ashley dwi. Dwi'n mynd i helpu gydag Uned 22 y cwrs Sylfaen. Dyle ti fynd. Nod yr uned hon yw dysgu shwd i roi cyngor to give advice gan ddefnyddio'r patrwm dyle ti a dyle chi, you should. Dych chi'n cofio'r patrwm baswn ni? Dyma fe eto. Dyn ni'n defnyddio'r un terfyniadau, the same endings, yn y patrwm yma. Enghraifft, baswn ni, baset ti, dylwn ni, dyle ti. Gwrandewch ar yr enghreifftiau yma ac ailadroddwch. Dylwn ni smwddio. Dylwn ni smwddio. Dylwn ni anfon e-bost. Dylwn ni anfon e-bost. Dylwn ni ffonio ffrind. Dylwn ni ffonio ffrind. Dylwn ni ofyn am help. Mae treiglad meddal yma. Gwrandewch eto. Dylwn ni ofyn am help. Yn y negyddol, mae treiglad meddal ar ddechrau'r frawddeg, ond does dim treiglad ar ôl ddim. Gwrandewch ar yr enghreifftiau yma. Ddylwn ni ddim bwyta siocled. Ddylwn ni ddim bwyta siocled. Ddylwn ni ddim gyrru'n rhy gyflym. Ddylwn ni ddim gyrru'n rhy gyflym. Nawr, dyn ni'n mynd i siarad am bobl eraill. Gwrandewch am y treigladau ac ailadroddwch. Dyle ti fynd ar ci am dro. Dyle ti fynd ar ci am dro. Ar negyddol, ddyle ti ddim mynd ar ci am dro. Ddyle ti ddim mynd ar ci am dro. Dylai fe wneud y gwaith cartref. Ddylai fe ddim gwneud camgymeriad. Dylai hi godi yn gynnar. Ddylai hi ddim codi yn hwyr. Dylen ni ymarfer ein Cymraeg ni. Ddylen ni ddim siarad Saesneg yn y dosbarth. Dylech chi adael nawr. Ddylech chi ddim gadael nawr. Dylen nhw aros. Ddylen nhw ddim aros. I ofyn cwestiwn, dyn ni'n treiglo'n feddal eto, ac i ateb, dyn ni'n defnyddio ffurfiau'r person priodol, the appropriate person. Enghraifft. Ddylwn ni fynd. Ddylwn ni fynd. Dylech. Neu dylet. Ddylwn ni fynd.
Na ddylech. Neu na ddylet. Dyn ni'n mynd i ddefnyddio'r berfenw mynd bob tro. Ddyle ti fynd? Ddyle ti fynd? Dylwn. Ddyle ti fynd? Na ddylwn. Ddylai fe fynd? Dylai. Ddylai hi fynd? Na ddylai. Ddylen ni fynd? Dylen. Ddylen ni fynd? Na ddylen. Ddylech chi fynd? Os ydych chi'n gofyn y cwestiwn yma i un person, yr ateb yw dylwn. Dylwn ni fynd. Ond os ydych chi'n gofyn i grŵp, ddylech chi fynd? Pawb? Yr ateb yw dylen. We should. Ddylech chi fynd? Dylwn. Ddylech chi fynd? Na ddylwn. Bydd grŵp yn ateb dylen. Na ddylen. Ddylen nhw fynd? Dylen. Ddylen nhw fynd? Na ddylen. A dyna ni. Dyna uned 22. Hwyl!